Assalamualaikum cuy. Bertemu kembali lagi dengan saya Mas Aris Official. Nah cuy, di video kali ini saya bakalan bikin video mukbang. Mukbang apakah itu cuy? Kalian penasaran? Subscribe dulu cuy. Subscribe dulu, karena subscribe itu penting banget buat saya cuy, supaya saya bisa makin semangat lagi bikin konten yang menarik cuy. Nah, kamu udah subscribe, like, terus komen, terus share juga cuy. Nah, udah semuanya kan? Saya itu bakalan bikin video mukbang. Penasaran? 1, 2, 3. Mukbang teh jus serenteng cuy. Mukbang teh jus serenteng. Terus kalau digado serbuknya doang serenteng gini, kira-kira saya bakalan kuat nggak ya cuy? Dan pasti ini bakal auto batuk ini kalau dimakan semuanya. Tapi saya harus coba. Apakah saya bisa menghabiskan serenteng teh jus ini tanpa air, cuma serbuknya saja cuy. menurut kalian ini gimana ya? Dimakan serenteng sekaligus serbuknya aja bakalan auto batuk cuy, dan auto budeg. Kalau makan teh, kalau sering minum teh jus kan katanya bakalan budeg cuy. Nah cuy, langsung saja kita makan ke saset yang pertama. Kita coba makan serbuknya aja, gimana rasanya. Pasti ini akan enak banget, pasti manis banget ini, kayak janji-janji kau kepadaku. Manis banget, tapi tuh nggak enak sama sekali. Yang ada bikin enak. Coba kita buka ke sasetan pertama cuy. Kita bukanya gini aja ya. Kita buka. Baunya aja udah nyengat banget baunya cuy. Apa kita langsung dimakan ini? Kita cobain dikit dulu cuy, soalnya takut nanti kenapa-napa. Kita cobain sedikit aja dulu, sedikit. Nah cuy, kita cobain sedikit segini dulu ya cuy. Apakah rasanya enak atau enggak? Ini aku harus silat atau tengguk ya? Kayaknya tengguk aja deh. Bismillahirrahmanirrahim. Sumpah cuy, rasanya manis banget sampai merinding bulu tanganku. Manis banget gila. Kita harus habiskan 1 saset dulu. Kalau bisa ntar kita bakal habisin 1 renteng. Kita coba habiskan 1 saset ini ya cuy. Digado tanpa air. Gimana rasanya ya Allah? Oh no. Kita coba kayak gini lagi aja ah. Gak mau kayak gini, gak berani. Kita dikit-dikit aja makannya cuy. Nah ini agak banyak kan, kita makan. Bismillahirrahmanirrahim.
rasa manisnya itu loh. Manis pisan. Gila. Sampai air mataku pengen keluar. Saking manisnya cuy. Aku mau pingsan aja dah. Gak kuat. Tapi harus kuat. Kita coba habiskan 1 saset tanpa air. Harus. Kita langsung aja gini ya. Semoga gak kenapa-napa ya cuy. Sumpah coy, gak enak banget. Sampai badanku lemes semua. Ya Allah, ini nih rasanya sangat menyengat banget di lidah tuh. Nyes banget manisnya tuh. Apakah saya kuat? Ini tinggal dikit lagi cuy. Saya kasih air aja deh cuy. Soalnya udah gak kuat lagi cuy. Aku coba kasih air ya. Dikit aja, aku ambil air dulu. Nah cuy, berhubung saya gak kuat lagi makan teh jus di gadonya, saya bakalan tambahin air. Tapi sedikit airnya cuy. Karena aku udah gak kuat lagi, saya nyerah ngegado teh jus. Takutnya ada kenapa-napa cuy. Udah, kita ini aja taruh satu set nih, terus kita airnya dikit aja, jadi tuh gak banyak-banyak cuy. Nah kita segini aja airnya. Saya takut mati cuy makan ngegado teh jus. Kita minum ya, ini airnya dikit. Tetap manis banget cuy. Gila manis banget. Sumpah ini manis banget cuy. Alhamdulillah. Ini baru 1 saset loh cuy. Masih ada 9 saset lagi. Apakah saya mampu menghabiskannya? Kita coba 1 saset lagi ya cuy. Kita coba 1 saset lagi. Kalau aku udah gak kuat lagi, nanti bakalan nyerah dah. Masih ada 8 saset. Coba 1 saset lagi cuy. Tuang sini. Terus kita kasih air. Sumpah ekstrim banget. Kalian jangan coba-coba berani ngelakuin ini cuy. Pasti bakalan pingsan dah lu. Karena ini sangat berbahaya banget. Tidak untuk ditiru. Jadi kalian nggak boleh mencoba-coba ngegado teh jusnya aja. Pasti bakalan tenggorokan sakit dah lu, mampus. Ini aja gue udah sakit banget sumpah cuy. Kita ke saset yang kedua. Apakah sanggup untuk meminum ini? Bismillah. Semoga sanggup dan gak kenapa-napa ya cuy. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kayak minum jamu. Manis banget cuy, gila sumpah.
Parah sih. Ini parah banget. Kita harus habiskan satu ini ya. Kita lagi coy. Tapi saya udah lemes banget coy. Gak kuat lagi. Oh no. Ini ekstrim banget sih. Ini manis banget soalnya, gila parah. Kita harus cobain lagi sampai habis 2 saset ini. Merinding semua badanku cuy, lemes semua. Makan teh jus segitu banyak, gak banyak sih. Seharusnya kan dikasih airnya tuh yang banyak supaya nggak terlalu manis. Ini kan aku kasih airnya dikit, dan pas pertama tadi cuman digaduk, tuh rasanya nyesek banget di tenggorokan, manis banget di lidah tuh, gak enak banget rasanya sumpah cuy. Kalian jangan niru dah, gak boleh niru di rumah, apalagi nggak ada teh jusnya, gak boleh banget. Cuy, sumpah manis banget. Apakah aku nyerah untuk menghabiskan 8 saset ini lagi? Saya cuma sanggup 2 doang. Itu auto batuk banget dah tenggorokan. Sanggup nggak ya cuy? Komen di bawah dah. Saya harus menghabisin ini enggak? Harus atau tidak menghabiskan 8 saset ini? Komen di bawah cuy. Udah nyerah. Aku cuman bisa menghabiskan 2 saset teh jus doang ya. Dan kalian komen di bawah, bakalan bikin part 2-nya menghabiskan 8 saset teh jus ini, atau mukbang apa lagi yang 1 saset, misalnya saus tomat ABC 1 saset, sambal terasi 1 saset. Dan ini gagal cuy, Violet menghabiskan 1 saset teh jus ini. Soalnya aku takut kenapa-napa dengan tenggorokan saya cuy. Aku mau minum ini lagi karena masih manis banget di tenggorokan. Nah cuy, cukup sekian saja video mukbang 1 renteng teh jus dari saya. Walaupun saya cuman menghabiskan 2 saset doang, dan itu juga menurut saya sangat membahayakan. 2 saset juga cuy, kalau kita ngegadok serbuknya aja bahaya banget bagi tenggorokan. Nah kalian jangan lupa subscribe cuy. Kebangetan banget saya udah makan 2 ini. Kalau nggak subscribe kalian itu parah. Saya udah rela-rela makan teh jusnya aja, dan akhirnya dikasih air cuman dikit walaupun rasanya manis banget. Kalian harus subscribe. Kalau nggak subscribe tuh kebangetan banget sumpah cuy. Subscribe ya. Ayo klik tombol merah di sini subscribe, dan like juga, like, comment, and share. Nah, sekian dari video saya. Terima kasih. Wassalamualaikum cuy.